Haino hai belai kha khamjangnai mangpili kasai pheka 12 arsigat constituency ni bising khobjak jalai tisa Chandra Kumar kamio tako khorokja bisarambui sakhamya bemar kotor banjagoi thuyamo klaijak tongmani abono khanawi sapung kami thangai lokorok bai malai kok salemani yaglobo thangai naikha 12 arsigat constituency ni tipramothani engai chongjak candidate borong James Deborma tei bwskangni salo obahai chugya nukungo chubachu khlainani kokbo tiwi kabukha nainedi paithego tamusaka chini mangpliwa Sar tini oro sakhamnya naifimani amo tamungi ingmani eba babisi kelai baik. Lagi seng campaign khai tongpu no. Ini seng Rosros Nagor Pulia seng complete khai aro poligramo pai hai seng jolai tisa hapka. Jolai tisa ni Chandra Kumar para war seng khai seng luk khai ke khorokso takuk bulai no sakhamyao kelaijak. Thanai almost 1 year hai romanya bini sak sorry hamya. Kablai depression no bini hik song timani pore cintao kelai bo hayeng thangka engkai o jorao sungbono rang pusawa se ko khaimani phano ese oroni tujulnai engni nei sung naina bagi phakya blai kha khamka bini jerai rok bukri bono bo hailugu sunglai ke dukhu nangkha kebus kangni salo sungtam khaimano abono wan suklai tong haise nainedi kwbangma jagao abo hainong tong haise jaga jagao ang prai 27 ni simi phainu phaimani almost omti high case kwbangma jagao malai kese sini blaike challenges kotor buskani salo bono obo hai chugya nukhungo bahai ke sing kanik ingai ja mansak sini torok theke chubai mano haisi I think BJP hai rok bororok chuak nungna rang riya kari jaga jagao bulai toklai sabaina ni bagi rang use khaya kari obo hai scheme ni bisingti lukurokno hamkrai renani chubanani oborok suwan suka belai ke chawo and sini bisingti ja mansak singbustani salawan suknai te khlaini haisi election of paimani yagulo onu khungo taisa phainai phinaro ke kok bere wirikha election paimani pore suntaisa phainai phini sung list out khai tong kwbangma BCO je jagao sung thangka abo hai jagao kwbangma jaga no nukha sung one by one ja mansak paimani pore sung thangi nainai tabo election ni je period of time o sini tai 8 din si tongsuo sung blai jora komni bagai sung malai borok no bono sung kok ri tong je buskani salo sung borok no nainani bagai Saro bemar to belai no kirima singsa bo bahai bemar ko khana bahai although I think due to depression due to bini kwbangma stress level tongo high bini bihik thika ekdigi bwsabuti kri obo hai jora rogo bororo manushik ni একটা দুর্বলতা ngi hopeless ni thang haisi obo hai jora bini omting mani no nugui bini nok ni ama songobono tui tini naikol tong haita I think buskangni salo oborok no tui bosung blaike list out khaisung nainani dorkar haisi bini umoro ke busuro bisi tongye ko I think 45 50 around amsur rok bising no